Abeebembezi omu disiturikiti ya Rwampara batongoize okwombeka amashomero kandi batandikiire aha Mirama Primary School ahu batongoize okwombeka ebibiina bibiri kandi omurimo ogu nigwija kumaraho miriyoni kyenda. Omu izina rya Patri n'erya Mwana n'erya Mutima Orikwera. Amiina. Esente ezi zirugire omu Transport Development Grant kandi gukwasiibwe aba Ingenium Company Limited. Nindagaanisa ngu itwe nka Ingenium Servers Uganda Limited nituza kukora ekirikubaasika kureeba ngu nka Mirama Primary School twabakorera omurimo murungi. Mwaba mutazwire amaisho, nimuza kutunga kibooko erabizeho ki? Pre-painted nibamanyisa ngu rikaruga omu factory, efactory eriteire ki? Kandi eibaati eri warireeba ahansi aho, rihandiikireho na gauge yaryo. Twebakare ebireebi okuruga day one yaaba natimba omusingi tube nitureeba. Namazima fuuti emwe yonka nekora omusingi gwekyombeko? Tekakikora. Wakihurira? Aba ku baherize baaza aha ishomero rya Nyabikungu Primary School ahi barikuza kushakaara ekyombeko ky'ebiraasi bina na ofiisi y'eishomero ebiraamareho miriyoni 31 okuruga omu Maintenance Grant ahabwa feezi y'okubanza. Tuza kushaka twona tushakare n'ebibiriti otwitingire n'amabaati ga prepainted. Prepainted nigaba gaine erangi garikuruga omu factory gaine erangi nka g'ekyaguna munaana. Eizooba eri twashemererwa munonga ahabwa sapooti ya gavumenti ei yaatwanjurira kandi ei yaatugira ngu neeza kumara only two months, emyezi ebiri, na bwanyima ekiraayongyerweho neija kuba neetumanyisa. Na bwanyima bahikire ahari Kyakanekye Primary School ahu baigwire oburaaro bw'abashomesa obumazireho miriyoni 94. Kandi ninteekateeka ngu na performance neeza kweyongyera. Hoona omushomesa naaba naraara aha nakyerererwa for sure nituza kuba turi gye. Ekikuru muhinge orutookye. Omwaka ogu oku twatandika. Abandi noshanga babapangiise omu trading centre reero akiruga aha Aha rubaju n'ebaara, aha rubaju hariho n'abakazi abarungi, hati omushomesa ayendire agiire nkahe? Omu hoteeri. Kwonka ku akuba naatuura aha, nikimanyisa ngu naaza kushomesa akasheeshe munonga atarakyerererwe kandi n'omwabazyo. Abashomesa nimundeeba? Ninteekateeka ngu na n'omwabazyo oshemereire kuba nooruga omu kiraasi orikurengyera nkahe? Aha, rdc Harriet Nakamya ayorekire okukwatwaho ahabw'omubaro gw'abeegi kuba mukye ah'eishomero eri. Abaana barahiire. Abaana bibiri, bibiri ataano. Kare emyaka ena ayongyeraho abaana ashatu webare but tekikumara. Gashakwa Susan, Charles Siima.